Thuthang ṭha Johan bung 1 cang 11 ihsin 13 cem tiang kha ka run siar ding. Thuthang ṭha Johan bung 1 cang 11 in cang 13 cem tiang. Amai mi pawl hnenah a ra nain amai mi pawl in amah cu an cohlang lo. Asinain amah cohlangtu hmuahhmuah cu an hnenah Pathian faate ih can theinak a pe hai. A hmin zumtu pawl hnenah cun annih cu thisen ih hrin an si lo, tisa duhnak ih hrin khal an si lo, mipa duhnak ih hrin khal an si lo, Pathian ih hrinmi an si sawn. Tirhthlah bung 26. Tirhthlah bung 26 cang 17 in ka run siar hrih ding. Nangmah cu atu ah Jew pawl le Jentail pawl hnenah ka lo thlah ih an hnen ihsin ka lo run suak ding. Cucu an mit ka vanternak dingah le thim ihsin tleu ah le Satan thuneihnak ihsin Pathian hnenih an kir sal ih sual pawl ngaidamnak an conak dingah le keimah in zumnak thawngin tihthianghlimmi pawl thawi ro an cotlangnak dingah ka lo thlah a si, tiah i ti. Kuat hnih Korin bung 3. Kuat hnih Korin bung 3 cang 17 in 18 run siar hrih ding. Kuat hnih Korin bung 3 cang 17, 18. Bawipa cu Thlarau a si ih, cuih Bawipa ih Thlarau umnak ah zalennak a um. Sikhalsehla kannih cu kan zaten hmaikhuh loin thlalang sungih hmuh awk vekin Bawipa ih ropitnak kan hmu. Bawipa ih Thlarau zarah ropitnak ihsin ropi sinsinnak ah amah bangnak ah tihdanglam in kan um lai rero a si. Amah bangnak ah tihdanglam in kan um lai rero a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak peksak seh. Tuizan Pathian thu thazaang kan lak tlang dingmi ah thleng awknak phun hnih timi te kha ka rak hril ih, thleng awknak phun hnih timi hmangin Pathian thu thazaang kan la tlang ding ih, Pathian ih ṭul a ti tiangtiang sisehla, himi thleng awknak phun hnih timi ah a pakhatnak thleng awknak cu Satan fa ihsin Pathian fa ih can thleng awknak maw? A pakhatnak ah Satan fa ihsin Pathian fa ih can thleng awknak a si ding ih, cun a pahnihnak ah tisa mi ihsin thlarau mi ih can thleng awknak ti khan thupi pahnih te kha ka rak hrilmi a si. A hmaisa Satan fa ihsin Pathian fa ih can thleng awknak timi kha tui Thuthang ṭha Johan bung 1 cang 11 ihsin 13 kan run siarmi ah khan a fiang zet ih, himi cu minung tisa duhnak men ih thil cangmi a si lo maw? Mipa ci ihsi thil cangmi khal a si lo ih, mipa duhnak le tisa duhnak le thisen, minung thisen ruang men ih ra cangmi kha si lo. Amah Pathian ih hrinmi rori an si, tiah a ti. Cumi umzia cu Satan fa ihsi Pathian fa kan can theinak hi kanmah minung lam ih tuah theimi a si lo maw? Kei hi Satan fa si ka pei nawn lo, khui ha, Pathian fa ah vun cang thlang keng ti ih mai duh dan dan ih can theihmi a si lo. Himi ahcun maw, amah Jesuh Khrih thisen rori ih in hrinmi pawl lawng kha Satan fa ihsi Pathian fa ih cang kan si. Amah Jesuh Khrih kan zumnak thawng lawng ih kan ngah theimi a si. Kan felnak in kan ngah thei lo ih, kan lennak in kan ngah thei lo ih, kan cahnak men ih ngah theihmi khal a si lo. Himi maw, Satan fa ihsi Pathian fa kan can theinak cu Amah Jesuh Khrih in tuahsakmi rori a si ti hi tuizan ah a farte pawl ih kan feng ding hi ka duh tuk lawmmam ih, voi tampi Pathian thu kan ngai ih, camping tla kan lut ih, crusade tla kan kai ih, a caan caan ah tuihlan ah ziang ruangah ha kan rak hlawhsam ṭheu maw? Ziang ruangah kan hlawhsam ṭheu ti si le cu, asilole ziang ruangah ha rundamnak hi ka ta rori a si kan rak ti ngam ṭheu lo kan ti si le cu, Jesuh Khrih thisen hnaṭuan hi kan rak fiang taktak ṭheu lo ruangah a si maw? Jesuh Khrih thisen hnaṭuan kan fiang lo ruangah hin rundamnak hi ka ta rori a si ti kan rak ti ngam lo. Ziangahtile kanmah le kanmah kan rak zo ṭheu maw? Rundamnak ah kanmah le kanmah kan zo aw ih mah le mah zo awk cun, tu ah ngaingai te cun kannih tla Jesuh Khrih neitu mi piangthar pakhat kan si. Asinain kan pianthar ih ruangah kan famkim a si lamlam lo ti. Kan tisa duhnak kha hinah a tom a tel in um ringring lai. Kan pianthar hlan ih kan ziaza kha a hlo cuang lo. Hinah hin a um ṭhep ṭhep thluh. Kan zu duhnak, duhhamnak, mi huatnak ziangkim kha hinah hin a tom a tel in an um ṭheh thotho maw? Himi kan tisanak, kan tisa duhnak hi ziangtikah a hlo ding ti si le cu, kanmah kan lei taksa kan thih hnu lawng ih a hlo dingmi kha a si. Cumi a si ruangah kanmah le kanmah kan zo awk hin, rundamnak cu ka ta rori a si ti hi kan rak ti ngam ṭheu lo. Tuizan ah ka piangthar a vun ti sehla, ka duhhamnak a um lai fawn, ka mi huatnak hinah a um lai fawn kan ti. Kanmah le kanmah kan zo awk ṭheu ruangah khan voi tampi rundamnak cu ka ta rori a si kan rak ti ngam ṭheu lonak kha rak si ti tuizan ah ka rel duh ih, curuangah rundamnak timi ahcun mah le mah zoh aw ding kan si lo maw? Pathian zoh ding kan si ti tuizan ah ka cah aw duh. Ziangahtile sual man cu thihnak a si ti hi amah Pathian cawhpuan si. Rom bung 6 cang 23 kan zoh a si le sualnak ih hlawh man cu thihnak a si a ti ih, khai thihnak kha taksa thihnak men si lo ih, thlarau kumkhua hremhmun meilipi thihnak a relmi a si maw? Cumi umzia cu hremhmun in thlak theitu hi Satan a si lo ih Pathian a si maw? Satan in hremhmun in thlak theinak pakhat hman a nei lo. Amah hman hi hremhmun in thlak ding laimi a si maw? Thlak lai dingmi a si. Curuangah hremhmun in thlak theitu hi Pathian a si ti kan theih a ṭul. Cumi a si ruangah Jesuh Khrih thisen in khuilam ah hna a ṭuan ti si le cu a pakhatnak ah Pa Pathian thinlung ah hna a ṭuan ti hi kan theih a ṭul maw? Pa Pathian thinlung ah Jesuh Khrih thisen cun a pakhatnak ah hna a ṭuan. Cumi umzia cu, ziangha, Jesuh Khrih thisen khan kanmai lamah si loin a pakhatnak ah Pathian thinlung ih sual in titu Pathian thinlung ih kan sual sawn kha Jesuh Khrih thisen in a kholhfai ti hi kan theih a ṭul maw? Cule Baibal kan vun siar ih, Thuthang ṭha Johan bung 1 cang 29 tla kan vun siar ih, Johan in Jesuh a hnenih rat rero kha hmuh tikah, "Zohhnik uh, leilung sualnak a phur hlotu Pathian Tuufa khi," a ti. Cule veten kannih cun khai leilung sualnak a phur hlotu Pathian Tuufa khi a ti le veten hi leitlun ih sual um nawn lo dingah tla kan ruat maw? Hi leilung tlun, leilungpi ih sual kha Jesuh in a phur hlo ah tla kan ruat ih, hi leilung tlun ih sual hi Jesuh in phur hlo sehla, leitlun ah sual a um nawn kem, um nawn lo ding. Asinain tu ah sual a um maw kan ti si le, sualnak a karh deuhdeuh leitlun ah maw? Nu le nu nei aw, pa le pa nei aw, mai fa rori hman pum sung ih that ti vek maw, fathlak ti vek a phunphun kha, ziangha, innsang ah siseh, hmun tinah khan kan ti mai ke, sualnak kha a karh deuhdeuh si leitlun ah hin maw? Curuangah hi leitlun sual kha a si lo ti kha a fiang mai. Cuihsin hrekkhat cun kanmah ih um sual kan neihmi kha a phur hlo ah kan ruat ih, a phur hlo vun ti zik sehla, hinah kanmah kan zoh awk le sual a um ṭhepṭhep lala si ti khami ruah khan tampi kan buai, ka rel zo vekin. Himi kan buainak san hi ziang dang a si lo, Jesuh Khrih thisen hnaṭuan kan feng lo ruangah a si maw? Kha ka rel zo kha. Zohhnik uh, Leilung sualnak a phurhlotu, leitlun sual a phurhlotu Pathian Tuufa khi a ti le hmete cun, hi leitlun ih sual kha si lo, kanmah ih tuahsualmi sual kha si lo, kan thinlung ih sual kha si loin, sual in titu Pa Pathian thinlung ih kan sual kha si, Jesuh in a rak phur. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Cuihsin, Johan cakuat pakhatnak bung 1 cang 7 kan siar asile, Jesuh Khrih thisen in kan sualnak hmuahhmuah a phiathlo ṭheh a ti maw? Cule vete cun phiathlo ṭheh kan ti cun kanmah kha hitawk ih sual kha um nawn lo ding ve kan vun ruat lala ti. Hitawk ah sual nei nawn lo dingah kan ruat lala ih a rei hlanah mi kan va hua maw? Mi ngeimi tla kan nei, duhhamnak a rak um tikah, aw, hi a phiathlo ṭheh ti si, a hlo ngaingai lo maw si kan ti, kanmah le kanmah kan ei lo, kan buai lala si maw? Kha curuangah Jesuh Khrih thisen cun Pa Pathian thinlung ih kan sual kha si a phiathlo maw? Sual in titu Pa Pathian thinlung ih kan sual sawn kha Jesuh Khrih thisen in a phur ih cross ih a thihpi a phiathlo maw? Curuangah Kolosa bung 2 cang 14 khalah kan sual leiba ngannak cazin cu a sung ih ummi mi a ṭemṭawntu danter pawl hmuahhmuah thawn thinglamtah parah khencih tahratin a phiatfai ṭheh zo, tiah a ti. Khakha ziangha, Satan fa si, Pathian fa kan cannak hi cu kanmah ih tuah ṭuanmi si loin Jesuh Khrih thisen ih in tuahsakmi Pa Pathian thinlung ih kan sual a phiathlo ih Pa Pathian thinlung ih kan sual kha a phurhlo a si ti tuizan ah a tharte kan vun theih dingah ka duh zet. Isaiah bung 45 cang 22 khi kan zoh asile, "Maw leilung tlun minung pawl, i zo uhla rundam in um uh," a ti. King James Bible ah khin i zo uh ti rori khin a um maw? "Maw leilung tlun minung pawl, i zo uhla rundam nan si ding," ti rori kha si. Curuangah rundamnak timi cu mah le mah zoh awk si loin Pathian zoh ding kan si maw? Kanmah ah si loin Pa Pathian thinlung ah mithianghlim, mawh nei lo ti ih phuanmi kan si. Jesuh Khrih zumtu pawl hmuahhmuah kha maw? Curuangah hi Satan fa si Pathian fa kan can theinak a hrampi cu Jesuh Khrih zumnak ih kan comi a si ti kha tuizan ah ka rel duh. Cuihsin a pahnihnak thlengawknak a rak um leh ih, ka ti zo vekin Pathian hin a fate kan si tiang lawng kha tawk in ti lo maw? Pathian in a fa ih in tuah tiang lawng hi tawk a ti lo. Ziangahtile Pathian cu thlarau a si ih hmuh a theih lo ruangah hmuh theih kan lei taksa, a rundammi lei taksa hmang in a mizia kha langsuahter vivo a duh. Maw? Mizan khalah ka rel, a mizia kha zumtu ih taksa langsuahter vivo a duh. Thianhlimnak ih langsuahter a duh. Tangdornak ih langsuahter a duh. Si lo maw? A phunphun in, Pathian a sinak, thuawi nun a neihnak pawl maw? A ziangkim kha Jesuh Khrih bangnak ih kan ṭhan vivo ding kha, Pathian in zumtu pawl in tumtahsakmi le in beiseimi a si ti hi kan theih dingah ka duh zet ih, curuangah a fa kan si tiang lawng kha Pathian in tawk a ti lo. Satan fa ihsin a fa kan si tiang lawng kha tawk a ti lo ih, tisa mi ihsi ih thlarau mi ih kan can, thlarau mi ih kan thleng awk ding kha Pathian in kan nunnak hrangih in tumtahsakmi a si ih, cuti a si le ziangtin ha, cuih tisa mi ihsin thlarau mi ah ziangtin ha kan can thei ding timi kha i Baibal kan rak zoh ding ih Rom sungah hin a fiang em em ih, Rom bung 6 cang 7 ah hin hitin a ti ih, ziangahtile a thi zomi cu sual ihsin a luat zo a si, a ti. Kha, a thi zomi cu sual ihsin a luat zo a si, tiah a run ti. Cumi a si ruangah tisa mi ihsin thlarau mi ih can theinak karbak poimawh zet cu kei khal Jesuh Khrih rual in, Jesuh Khrih thih rual in kei khal ka thi ve ti kha kan nun ih kan feng ding kha a poimawh bikmi a si maw? Jesuh Khrih in ka ai a awh ti men kha si lo. Jesuh Khrih ka ai ah a thi ti men a si lo. Keimah khal Jesuh Khrih rual in ka thi ve ti hi kan theih awk a ṭul. Cumi cu kan minung hlun kha si maw? Kan minung hlun duhnak kha Jesuh Khrih rual in kan tisanak kha Jesuh Khrih rual in a thi ve ti hi kan feng ding kha. Cumi cu tisanak ihsin thlarau mi ih kan can theinak awlsam bik cu a si. Kha hitin ka ti ding ih, hinah a fiang zetmi cu ziangahtile a thi zomi cu sual ihsin a luat zo a si a ti ruangah taksa dan khalah zoh rero awla. Taksa dan khalah zupham zet pa a thi cun a zuphamnak le a zu duhnak khal a thi tel ti kha. Zuk le hmuam lo ih um thei lo pa khal kha, zuk le hmuam duh zet pa nu a si khalle, a lei taksa a thi hnu hnu cun khai a zuk le hmuam duhnak khal kha thi tel ho kho. Kuak pham zet pa a thi cun a kuak phamnak khal a thi tel. Mirel hmang zet nu a thi cun a mirel hmannak khal a thi tel. Kan hmuanthlang nu a thi hnu khalah mi a rel rero lai ti vek leitlun thuanthu ah nan thei zik lo. Zupham zet pa a thi hnu khalah zu in rero lai ti vek um thei lo ti. A thi hnu hnu cu a duh zetmi zu pipa khatin a kiangah ret khal awla umzia um nawn lo, ziangah a thi zo. Mirel hmang zet nu khal kha a thi hnu hnu cun a mirelnak khal a tang nawn lo, a thi cih a um nawn lo. Cucu nangmah le keimah kan si ti hi tuizan ah kan theih awk dingah ka va duh em. Jesuh Khrih rual in kan minung hlun ziaza hmuahhmuah kha a thi ṭheh zo ho kho. Kan minung hlun duhnak Jesuh Khrih rual ah a thi ṭheh zo ho kho. Hihi kan fiang kei uh ti hi ka duh tuk lawmam. Amah Paul lala khal in hihi thei sehla a ti ih Rom bung 6 cang 6 ah khin ti. Kan minung hlun cu ziang ti kha. Sual taksa cu zianghman ti thei lo ih a umnak dingah, cutin sual rong kan bawl nawn lonak dingah kan minung hlun cu Khrih zawngah khenbet a si zo. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Kha, kan minung hlun cu Khrih zawngah khenbet a si zo a ti. Ka duh zet, Jesuh Khrih in ka ai aw, Jesuh Khrih ka ai aw ah a thi ti men ding kan si lo. Keimah khal kha Jesuh Khrih rual in ka thi ve a si ti hi tuizan ah a thar ih kan feng dingah ka duh zet. Cucu ai aw thihnak kan ti rero mi a si. Ai aw thihnak himi ka feng em em nak cu, hitin si, voikhat cu Red Cross, Bawngkawn Red Cross ih kan um lai ah khin, si in rak kai kan si zuar lai mi kha Proxyvon in kai ih, cumi ṭum ah khan, ka inntek pa kha an hruai. Inntek pa an hruai, anih le zungol ve, zan khat te in lo hman ih thir rero maw? Lok a va thlen hmanah khan a rak cau hniang hniang zo kha si. Khami Central Jail tiang vung thleng ding kha cu, ka zaangfak ve ih an hnen ih um ka si kha tiin, si kha in kai ih kei ka rak tlan lawk ih a dang ka taksa ih ta box thum a um lai mi kha ka tlan suahpi ih, cunah cun, fakte kan ti, anmah narcotic ih ṭuan ve thotho kha si. Amah lawng a rat tawk le khan kan duty ter ih, zanlam le zu tla kan khilai ih paisa tla hi 100, 200 ti vek kan rak pai ih, anih leng ih a to hnu hnu a duty hnu hnu cu duh tawk in zalen takin kha si kha kan pe suak thei, kan zuar thei maw? Amah sawn kha duty ah kan hman ṭheu ih, kha kha si, amah kha tel kherkher ih, kei ka taksa ih box sung um lai mi kha run tham ngai ih, zamrang tein lengah tlan suak awla bus in rak tlan aw i ti. Bus in ka tlan ih, cule inn hnuai, zial hnuai ih, ziangha safe kan tuahmi sung ta box thum kha an la cu, khami an la khan inntek pa an rak hruai ih, Aizawl thana an rak thlenpi. Cuihsin an tlan thlang maw tiin ka rualpa pakhat in kei kha, Bawngkawn traffic point kiangah ka rak um ih, i ra hruai ih, ka si kha ka ret ih, cutin thana ka va feh. Thana ka feh ih palik pawl hnenah, "Himi si hi keimah ih ta a si. Tuizing ka lak lai khal hi inntek tein an thei lo. Keimah in inn luah man pek ka ṭul ruangah cumi hrang ih ka lakmi a si, annih zianghman an thei lo," ka ti. "Thungai maw?" an ti. "Aw, thungai. Annih zianghman an thei lo, ka lak lai an hmu lo. Ka ret ti khal an thei lo ho khaw. Keimah i retmi le keimah i ta a si. Keimah hi in kai uh, ka ti. Cutin thungai si aw kha an ti. Cutin ziangha ka inntek pa kha an suah i a ai ah keimah kha thawng ka tla. Kha kha ai awh ti si. Cule veten keimah ka pek awk veten anih kha a luat ti. Tla ding rori kha a luat a si. Cuvekin Jesuh Khrih in kan ai a awh. Cule khan khai kan ai a awh a thihnak ah khan kannih khal kha kan thi tel maw? Curuangah Jesuh Khrih rual i kan thih zo ruangah khan sual le huham sung ihsi khan nang le kei kha kan luat zo a si ti hi kan theih a ṭul maw? Sual le a thil ti theinak huham lak ihsi khan kannih khal kha kan luat a si ti hi kan theih a ṭul. Curuangah Rom bung 5 cang 20nak ah hin hitin a ti i, cuih tlunah mawhsualnak a karh theinak dingah dan a ra thleng, asinain sual a karhnak hmunah zaangfahnak a luang liam sinsin, tiah a run ti. Cule bung 6 cang 1 cang 2nak hi kan siar asile Paul in thusuhnak a run tuah i, asile Pathian i zaangfahnak hi karh sinsin seh tiah sual kan tuah vivo hrih ding maw, tiah thusuhnak a run tuah i, amah Paul lala in cang 2nak a run lehmi cu tuah lamlam hlah, sualnak ah kan thi zo i ziangtinso a sungah kan nun thei nawn ding a ti. Pathian min thangṭhat in um seh. Cucu zumtu pawl nangmah le keimah i nun a si ti kan theih awk a ṭul. Sual lamah thi in Pathian lamah nung in ruat aw uh a ti. Sual lamah cun thi taktak in ruat aw uh a ti maw? Rom bung 6 cang 11 sung lam kan zoh khal asile a fiang zetin kan rak hmu a si. Curuangah tisanak ihsi thlarau mi i kan luh theinak dingah poimawh zet cu kei khal Jesuh Khrih rualah ka thi zo maw? Sual tuahtu ding um nawn lo. Jesuh Khrih rualah mithi ka si zo ti hi kan nun i kan feng a ṭul. Na theihnak men si lo, nun rori a tak i kan cohlan, kan lak luh ding hi a poimawh zetmi si maw? Himi te hi a thupi tuk. Thihnak hi kan fiang kei uh, thih hi a hahdam thlak tuk maw? Tuzan ah kan thi kei uh ti hi ka lo sawm duh ngaingai. Pu Tum Ṭhel hla khalah nehnak ṭha bik cu thihsan mei a ti kha maw? Nehnak ṭha bik kha thihsan si. Sual nehnak ṭha bik kha ziang si, rak thihsan kha si maw? Tuah innsang khalah pakhat a hrang ciamco ding maw? Innsang nu bik tla kha hrang ciamco kei. Cumi ah innsang pa rak hran ve si le cu buainak kha karh sinsin i ṭhenawknak tiang a suak thei. Innsang nu a hran a si le inntek pa kha a rak thih a ṭul maw? Cusin inntek pa hran ciamco si le innsang nu tal cu a rak thih a ṭul ti. Khati a thih hnu cu khai thihnak khan ziangha sual kha a rak neh sawn ho ko. Hihi a poimawh zet. Curuangah thihnak, minung hlen thihnak hi kan fiang kei uh. Rom bung 6 cang 5 ah hin kan hmuhmi cu King James Bible ah khin phum timi le tuh timi kan hmu ko. Maw? Tuh timi ṭongfang a um i phum timi khal a um. Cumi umzia cu phum timi cu lang nawn lo ding i phum hlo a si. Cusin tuh timi cu keuhsal ding beisei tuh si maw kha? Ṭong khalah ruat rero awla, zohman in thlaici khi kan va phum ke an ti dah lo ti. Tuihsun cu kan lo ah vainim kan va phum ti ve um lem lo, kan tuh ti khi si. Cusin hmuan i arte thi kan hmuhmi cu khuihla hi arte thi hi va tuh ta keng ti ve um lo ti. Arte thi cu phum a si. Kha vialte te khan ṭong kha sullam kha tampi a nei cu. Curuangah Jesuh Khrih phum a sinak kha, a phum a sinak ah kannih khal kan tel. Cumi cu lang nawn lo ding i phum hlo a si. Cusin tuh timi ṭongfang kan hmuhmi cu Jesuh Khrih thihnak neh a thawhsal vekin kannih zumtu pawl khal Jesuh Khrih rualah kan thosal a si maw? Kha kha kan feng dingah poimawh zet. Kuat 2 Korin bung 5 cang 17 ah mi zokhal Khrih thawi an pehzom awk tikah cun mi thar a si a ti maw? A nun hlun cu a cem i ziang ti, nun thar a thok zo. Kha kha na thuanthu le ka thuanthu a si. Jesuh Khrih thawhsalnak ṭawmtu mi piangthar nunah thil hlun tisa duhnak a um nawn lo. Cumi tuah ding khal in tuah theinak kannih kha ziangahtile minung hlun cu Jesuh Khrih rual ih phum le thah le thih a thih zo ruangah a tuahtu ding khal kan um nawn lo tinak a si cu. Himi te hi tuzan ah kan feng dingah ka duh zet si. Tisa nak ihsi thlarau mi ih can theinak karbak poimawh zet cu minung hlun thihnak feng hi a rak si ti hi tuzan ah ka rel duh. Zumtu tampi cu zumtu si cingin tisa nak lamah kan nung tuk ih hihi a poi zetmi si maw? Jesuh Khrih cross an khen tikah a kehlam le a vorhlam ah misual pakhat veve an kheng. Ralkap pawl in kha ve an ziangha an cross an khenmi pawl kha an tlanpang ding ti phangah an ngalruh tla an khiak sak ṭheu cu maw? Cuvekin Jesuh ih kehlam le vorhlam ih ta tla a ngalruh an khiak sak. Jesuh ih hnen an va thlen tikah ziang si, a thi zo ti an theih ruangah a ngalruh an khiak lo ho kho kha. Curuangah zumtu si cing ih tisa nak ih kan nun tuk a si le ngalruh khiak tla kan tong ding ho kho maw? Curuangah kan ralring kei uh. Tisa duhnak tuah dingah kannih hi kan thi zo, tuah thei kan si nawn lo. Jesuh Khrih rual ah phum hlawm in a um zo. Jesuh Khrih rual ah kan thi zo ih phum in kan um ih thosal nun ahcun thil hlun a um nawn lo. Nun thar in kan tho zo a si. Cumi Jesuh Khrih nun hmang ih nitin te ih Jesuh Khrih bangnak ih ṭhang vivo le ti danglam ih um vivo ding kha Pathian ih kan nunnak ih in tumtah sakmi a si. Ka piangthar ti hi ka famkim tinak a si lo. Kan famkimnak ding hmun cu van a si. Amah lawngte leitlun kan nun sungah Jesuh Khrih bangnak ah ṭhang vivo ding cu kan si timi te hi tuzan ah ka rel duhmi a si. Thlengawknak a pakhatnak cu Satan fa ihsi Pathian fa ih can thlengawknak a si ih cumi cu kanmai tuah theimi a si lo, Jesuh Khrih thisen ih in tuahsakmi a si. Cuih rundamnak cotu pawl kha tisa duhnak ih nung lo ih thlarau mi ih kan can ding kha Pathian ih duhmi si ruangah cuih tisa mi ihsi thlarau mi kan can theinak karbak poimawh zet cu minung hlun thihnak feng kha a rak poimawh zetmi a si timi te kha tuzan Pathian thu thazaang kan pek awk thei tawk sisehla, a thu thluasuah petu Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen.